bangaphazameli kuRobbie Malinga kubufana naye uyafana wayabula bhuti wadubula ubhutiza kathi yena self oh la makenge ola bhutiza Bekale mva kweyesithandathu kuvukiwe masobo Mr Mangethe kwicala lololiwe siphathele zobinjani emozulu namhlanje ukuze uyazi kufuneka uphuma unxibe njani phandle sikhangele ingozi ezindleleni kulihuwa uzova ubhudiza umafa bavume buwa maqaba ntshintshi wesemidlalo ngelithuba Umhlobo wenene FM siphathele imikhizo ne-news headlines sikubuza uvuka udzinga ntoni imphu ekhaya kodwa kuphathela amaqaba ntshintshi kwezemidlalo sobuza ungalibambela qosho liyeke kanjani wena nomhlaba umhlaba ubanene sikhulule sakwe siphatha kakuhle ngokwanene luleke insabo mafa bavuma sitshintsha phiwona zekuphathwa amafana Thina kwi-BEE iskimu se-BEE sithanda ukuthi thina kwinywebe yodwa into kokuba sibe yingxenye 56 years yomhlobo ingandakandini mhlobo wenene FM kuba sesinje silapha nje kungenxa yakho kweminyaka sidyusha kunjalo nje sisadyusha namhlanje mhlobo wenene FM #UWFM 56